Ну что, снимаешь? Я здымаю, здымаю. Што тут трэба ж нешта націснуць. Оп. Чоботы. Дзе тут, як яго ўключыць? О, паедзе ён з першага раза, да? Паедзе. Герой. О! Гальмуй! Что? Ёлупень! Не слышу! Гальмуй! Какой гальмуй? Сам ты гальмуй! Стырно! Какое сверло? Что делать? Стырно поворачивай! Что? Только вылезь из трактора! Я тебе покажу! Гальмуй, ёлупень! Гальмуй! Поворачивай!